Күренекле дәүләт һәм йәмәгать эшмәкәре, яҙыусы һәм публицист Рамадан Өмөтбаевҡа 95 йыл. Уның тураһында хәтерҙә сибайҙар ҡәҙерләп һаҡлай. Ҡала күләмендә әҙәби премия булдырылған. Арҡайым ҡасабаһында яҡташыбыҙ исемендәге урам бар. Шулай уҡ Рамадан Өмөтбаевтың исемен ҡаланың данлыҡлы башҡорт лицейы тиҫтә йылдан ашыу лайыҡлы йөрөтә. Белем усағында һәр йыл һайын апрель айында билдәле шәхескә арналған хәтер кисәһе ойошторола. Быйылғы сараға Рамадан Өмөтбаевтың туғандары, абруйлы ҡалалаштар, ветеран уҡытыусылар, алдынғы уҡыусылар йыйылды. Рамадан Өмөтбаевты үҙебеҙҙең арҙаҡлы шәхесебеҙҙе, милләтебеҙҙең күренекле шәхесен һеҙ шул хәтле матур иттереп хәтерегеҙҙә тотаһығыҙ. Дәрестәр үткәрәһегеҙ, төрлө конкурстар үткәрәһегеҙ. Уның исемен онотмайһығыҙ. Әле быуындан-быуынға нисәмә уҡыусы бына был мәктәптән сығып тора, уҡып китеп тора. Алар барыһы ла бына ошо Рамадан ағайҙы йөрәктәрендә һаҡлайҙарҙыр тип уйлайым, күңелдәрендә. Бер бөйөк философ әйткәндер, ғалим әйткәндер ул һүҙҙәрҙе. Милләтте милләт итеп йәшәтеүсе, сит ерләргә, сит ҡитғаларға сығарыусы ул оло арҙаҡлы шәхестәре милләттең. Ә инде үҙенең шәхестәрен онотмай, уларҙы хәтерендә тотҡан, уларҙы күтәргән халыҡ ул мәңгелек дип. Бына беҙ үҙебеҙҙең арҙаҡлы шәхестәребеҙҙе һаҡларға, уларҙың исемдәрен белергә, тарихын өйрәнергә тейешбеҙ. Билдәле шәхесебеҙ исемен йөрөткән башҡорт лицейы ҡалала алдынғылар рәтендә. Бында белемгә ынтылышлы, көслө рухлы балалар тәрбиәләнә. Уҡыусыларҙы дәртләндереү йүнәлешендә Рамадан Өмөтбаевтың туғандары ла ҙур өлөш индерә. Был тәңгәлдә улар уҡыуҙа яҡшы өлгәшкән, йәмәғәт эшендә әүҙем булған егет һәм ҡыҙҙар өсөн махсус стипендия булдырған. Алдынғы уҡыусыларға стипендияны Рамадан Өмөтбаевтың бер тыуған һеңлеһе Хәнифә Ғимран ҡыҙы һәм килене Гөлсирә Ҡыуандыҡ ҡыҙы тапшырҙы. Был традицияны еще Асхат Гимранович, Сәлимә Сафеевна, Байраҡ Өмөтбаев, Рәүф Өмөтбаев, Сафа Сафич Өмөтбаев һәм башҡалар күмәкләп ошо стипендияны булдырҙык. Һәм беҙ шатланып ошондай кисәләргә киләбеҙ, һуңғы ҡыңғырауға киләбеҙ, 1 сентябрға киләбеҙме, шул стипендияны ҡыуанып, ошо шатланып, үҙебеҙ пенсионерлар бөтәбеҙ ҙә һалышып, Асхат Гимрановичтың хатыны Софья Зуфаровна Өмөтбаева, Хәнифә Гимрановна һалыша, һәм уның улы Юлмөхәмәтов Ринат Арифович һалыша, минең улым Өмөтбаев Рәмил һалыша, Екатеринбургтан Гөлдәр Сулейманова һалыша. Шулайтып беҙ ошо стипендияны йыябыҙ ҙа, ғорурланып торып ошо мәктәпкә килеп, балаларға стипендия бирәбеҙ. Рамадан Өмөтбаев һуғыштан ҡайтҡас Сибай алтын руднигында эш башлай. Комсомол ойошмаһы етәксеһенән Баймаҡ район партия комитеты секретары, унан Башҡортостан өлкә партия комитетының бүлек мөдиренә тиклем күтәрелгән яҡташыбыҙ һәр саҡ халҡыбыҙ мәнфәғәтен хәстәрләп йәшәй. Дәүләт эшмәкәрлеге менән бер рәттән ул ижадына ла ваҡыт бүлә. Уның атлы башҡорт, генерал Кусимов, ысыҡтан эйелә ҡылған кеүек әҫәрҙәре яҙыусының халҡыбыҙ тарихын, ғөрөф-ғәҙәттәрен яҡшы белеүе менән һоҡландыра. Рамадан Өмөтбаевтың ижадын беҙҙең һәр бер бала тиерлек белә, сөнки беҙ йыл һайын әйтеп үтеүемсә уға арналған хәтер һәм ҡәҙер кисәләренән тыш, беҙ аҙналыҡтар, айлыҡтар үткәрәбеҙ. Беҙҙең музейыбыҙ бар Рамадан Өмөтбаев исемендәге, һәм унда музейҙарға балаларҙы алып йөрөтәбеҙ. Беҙҙең айырым Рамадан Өмөтбаевтың ижады, уның тормошон өйрәнгән балаларыбыҙ ҡала кимәлендә, республика кимәлендә лә хатта фәнни конференцияларҙа үҙҙәренең эштәре менән сығыш яһағандары бар. Рамадан Өмөтбаев халҡыбыҙ күңелендә ысын шәхес, башҡорт халҡының арҙаҡлы улы булараҡ һаҡлана. Уның исемен йөрөткән башҡорт лицейы был хәтерҙе быуындан-быуынға тапшыра килеүе менән үрнәк булып тора. Гөлсәрия Билева, Радмир Иҫәнғолов, Гөлгөнә Арыҫкилдина, Яңылыҡтар хеҙмәте. Сибай ҡалаһының тарих һәм тыуған яҡты өйрәнеү музейы төбәктең иң ҙур мәҙәни усаҡтарының береһе. Бында бөгөн этнография, археология, хәрби дан, ҡала предприятие һәм ойошмаларының тарихи бүлектәрендә 12 меңдән ашыу экспонат һаҡлана. Шулай уҡ башҡорт ырыуҙарының кейемдәре, тарихи аҡсалар йыйылмаһы, мамонт тештәре,
Бөек Ватан һугышы яугирләре тураһында фото һәм документтар, немец самолеты торбаһынан эшләнгән Ез-Курай музейҙың ғорурлығы иҫәпләнә. Бынан тыш музейҙа башҡорт халҡының боронғо йәшәйешен күрһәтеүгә лә ҙур урын бүленгән. Тирмә, көнкүреш әйберҙәре, һауыт-һаба, һандыҡ һәм келәмдәр, еҙ самауыр ҡуйылған. Это не музейный экспонат, сегодня юбилей музея. Самауыр янында сәйләп алыу, концерт һәм экскурсия кеүек ҡыҙыҡлы мәлдәр музейҙың 60 йыллығына арналған сараны тағы ла күркәмләндереп ебәрҙе. Юбилей байрамында эшмәкәрлеге музейға бәйле ҡалалаштар, тарих менән ҡыҙыҡһыныусылар, төбәк, район һәм ҡала музейҙарынан хеҙмәттәштәр, Өфө ҡунаҡтары ҡатнашты. Туған яҡты өйрәнеү музейы Башҡортостан Республикаһында ғына түгел, Рәсәйҙә лә билдәле музейҙарҙың береһе. Был беҙҙең регионда иң ҙур музейҙарҙа һанала, сөнки бында 11 меңдән артыҡ предметтар һаҡлана. Бында беҙҙең тарих, этнография, археологиянан предметтар да бик күп. Иң мөһиме, был музейҙа тырыш һәм үҙ эшен белгән хеҙмәткәрҙәр эшләй. Альбина Зөфаровна һәм уларға хеҙмәткәрҙәренә барыһына ла мин был юбилейҙа һаулыҡ теләр инем, уларға ижади уңыштар һәм киләсәктә лә матур итеп шулай тырышып, туған яҡты өйрәнеп, музейҙың фондтарын арттырып, олаҡ итеп, матур итеп эшләргә яҙһын. Сибай музейы шулай уҡ Башҡортостан Республикаһының Мәҙәниәт министрлығынан, Тамбов һәм Силәбе өлкәләренең дәүләт музейҙарынан, Арҡайым тарихи-мәҙәни заповеднигынан ҡотлауҙар алды. Юбилей байрамы айҡанлы музей хеҙмәткәрҙәренең эше лә баһалап үтелде. Сибай музейы етәксеһе тарих фәндәре кандидаты Альбина Ярмуллинаға Мәҙәниәт министрлығының почет грамотаһы тапшырылды. Гөлсәрия Билева, Айгөл Хамитова, Виктор Краснов, Гөлгенә Рыҫкилдина, яңылыҡтар хеҙмәте.